Me chingo, vale. Se lo bañó. Estoy jetón. Ronca más que mi mamá. Ronca más que mi mamá. Ronca pues. Oh. A ver, acércalo para que lo escuche. A ver, tómale video. Oye, ¿cómo ronca? ¿Oye? Ay, güey, se la bañó. Te parece a tu abuelita Laura. Y a tu abuelito Víctor. ¿Cuál Víctor? Ah, Víctor, el tu papá. Ah, porque también tu mamá se llama Víctor. Roncona. ¿Cómo estás, boy? Bien. Ya no roncas tú y no dejas dormir a la gente. Ya duérmete, ya. A ver, quítale para verlo, a ver cómo roncó.